Enyagitari ya Worldfit Health Center iyi gutuka imijyumu cy'Kisii nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalya marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chese nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boywa mbabwato bokorera bunde buna general consultation okolengwa ase laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So nakito kero montachi obisi to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia koirena ngakia guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukuruka conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids nandi twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uru Plaza Gabo Songo Gorba ya Gatatu Erumu 307A and then Tubuate branch Muchwil Doret Enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then Tubuate branch Ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubwansu bw'Gusii. Korwa Chikaunti cha Kisii na Nyamira Weka Ensenkima Eye ni Emanyie Jumatato na Evelyn Osero na Vincent Onyanja. Ritkoneri ya Jumatato mwancho murigereri buna botambe keratogo kwariga ni imeye Emanyie Jumatato erio tokumanye buna nara ya yagendrete gokorekana imeyense ya Kenya ekeranene toroche egatia barayi bagendrete we sokia na gokwanira igoro yechingwana ikagera gokorekana gati ya serikali ya Kenya kwanza amonense ya serikali ekera yiboiga gendrete ni gobono abwatani kurwa sensemeria ya serikali aneno murai wense William Ruto agokere gitambuka rugia azimio goteba buna mbanje tio sembaliko goitaberana amangana alengete handshake engana boigo yairo koboko no mukonyi murai wense Rigathi Gachagua mono nigo babere bagoteba egente kenene nigo baganetie chisegi koere imense ya Kenya erio botoere kwenekiwa agokonya amagendero kwenekiwa ase chinsemo au Mwanchumulgiria na manga gendrete okolekana kurochi ngongo chonsi ime na isiko yorgongro Gusii ayibonto gochiko go sansamuranira aseri bwase margoba yabono ime Emanyie Jumatato aseri tukolegaria gatano kabiro y'umutinyo gatano gatatu umwaka w'ikiri bubere na 2023 na mange tu akwariga ni rito kubwatirana na basaki baito ekeroto go kwariga ni usange na into okonyoria sensemo ya Facebook na bakogendera gotonyora wetera Ndizi TV News Digital na baigo ensemeri ya YouTube na bogotona buna Ndizi TV News aso mtandao wetu wa website una www.ndizitv.net. Orio koine kiachi bichanerio gichawe kera sense ya bene ni gakoro kwa Petronira Mukeira na boigo Joshua Uta korwa sensemo yebimanyererio Mwanchumuligiri bono isaranso keto kumanya senjere yobo ikiranuri tangani kegima ni gotra okumanya chibo chigoto ikirase margoba yabono ne libuna aba MC batatu anene kurwase county ya Nyamira ni gobono mwanchumuligiri banyorumu basokano sensemeria ya Maimayu eyubona karwa kurwa chinsemo chire chia Nairobi
etokumanya kubuno yomo boni gasiria obuma bwaye omo MCA bwensemo Gusii ward ya Nyamaiya Elijah Osiemukuru asekiama kia UPA oyoba igoro mo raibu abara bange ase county assembly ya Nyamira anigo asiririe obugima bwaye chinga kyo MCA be ward ya township Duke Masira boigo omo MCA omo chore Priscilla ababeire bagotigirwa chingoma chinyinge echibagendrete konyora obuwenya ase enyagetari nonya nabone chiroboti totara enekia bwekira nukore ntogendrete gukobwatiria erio tumanye naki omubaskano yobo korekana se chinseme cyo cha maima Moncho muligire bono ayuna alitwanyorera se maragoba yabono igobono to sukanto bwatia sobeime ekero mulikito kurwa se county ya Nyamira gendrete kubwatia ngani ya sebeime ekero kilibono twachikire gokumanyibuna umwe MCA ward ya Nyamaiya chiroboto konyana libuna nero siruguma bwaye kubwatekano baskano bwebara uyokora kanchisemo chia mayu ayu tochukumanya se biro bitari bitambe kondotoiranire ase chiriboti tukoria lero tokumanya senchira yobwikirano Tokoyo chase county ya Kisii awase kiombeke mo kiabagaka kurwa sensemo ya ibeno ebunge ya Nyaribari chache babeire bawe soke rigokonya abantu babwate amakong au ase ebinyoro nenchiremo yogokora obutaka egatieme cyane ndemenge kolengana na byombe ibono birense yabagaka ni gobeso kiria kerwa bolyo mu MCA ward eyo yebeno Stefarika kane kubunangwa soke ari kunyara gusira abantu balena obutaka anekurwa chinka chizari kwenya asoko nyara kwegendere kerekyo chumi agendrete ko ngali tuko ochia serinde no morobere boigo bagwekranwa nabarai akorwa se county ya Kisii gati yabo mu rep Doris Donya omo bungo Nyaribari chache zairijanda hegati yabarai bande abo baganirie obokonyi bwabene kwena no ochia se abantabu murikeito Josephat Hamisi norobotiro Ase miaka mengi nyareko baigwete miese ya Kenya anene imeyoro kongorwa Gusii nigo ebyombe byabagaka byanyareko ba ebikemono egiyo nyareko baigwirera anene abagaka kurwa ase ward ibeno ocha mwana gochakia ekyombe kya umoja waze ikikerengete gukwanera amagani na bwigo gusira abagaka elyo kwagendereria sobuguma bwa kira lituko unagotomanya anene munyakerogo bwekyombe kyo nyakundi ongundi abaga ngutwara baramangana nabangina ngutwara baramangana ikaga tokare to abangina ase tole ende bato obisi bwa nyomba ase mechande kurwe menene ikaga tokare ta abangina aba bato bwatesie asokore to morembe ase kinga kyaito ne nyomba kyaito tomenye no morembe tokore amangana ya magenderero yoboremi ne bintu bindo kende twakire tamo amangana yo kwengenta ase binyoro areko bakorekana tukaliye kerengerie tugajabo tugatebanga eganga yaito igoto kochamo kunya areko serie bantu baminto tibengenta ase binyoro Orengana boigo no muliki bwekyombe kyo kyanyate ko bagigo chakwa emyaka ebire yanyare ko bagigo ita John Sagero nigatebire ogochamo ko bagakabo niko banyare ko bagwesira aboyo konyara chinchera cyo kwegendereria asobuma bwabo bwakira lituko gati yabo utarirana na kwenekia buna amaganyo yabagaka anyare ko bagagoikiraniwa nande kyombe kikaligereri ntugo tigerabu ne kyomboro kyabagaka nkebwata amaroro buna tokomera ne kero muntago nyakoleta maoni ama kongu buna nate bana ari chinka bagaka mbaro wetera 58 shillings ngoji tuore twarusi besa nke twaminyora twagende binyoro members yabana bago identify kenyoro ase toto vanisibare boigo ase kyombekyo abangina tibatigirisiko asomoga chibwe kyombekyo Beatrice Kaunda boigo anyareko bagakoherera obuya bwaretirwe amone kyombekyo asanyareko bagagoteba buna chisegi chegenga na boigo amasikani nigo anyareko bagagosegetwa kobwatekana nemeroberio ebyombe byo byanyareko bekobeka nana bagaka bara be discipline ngira ase umoja wase yogi ndiya seke nyore kigeito ondeta yogwa ko mugaka no na basaye aba batuchini ta seke ombeke
mogaka ta mongina ta iyo musaeta yo waka mongino ye keboko ekiagera ba manje nade kara ko besi tigasu mairi gocha agwata gasakara ndona gatunda eto mwana nengana boigo yanyarire kwa bage gusirwa no mugambi bwe kenyerekyo Justus Musiria oyo tebire nigo obotenere bwe kiombekyo bwanyare kwa bukubwatirana na kwenekia buna obuya bwanyare kwa bokorokana ase kenyerekyo ase boigo omoriki bwe kiombekyo John Sagero anyare kwa bagakoboria abantu bwate okoganio kuya gati yabo abarai banyare kwa bagwesokya na gusire kiombekyo lini kenyare kwa bekwegendereria na gwikirania emeroberi yabo yakira lituko ukwengenda ukaba ukubucha asebi abagakaba tukanyaranga goika turangirania toteboni inga kyabagakaba bakomenya ekero barase chinga cyabo challenge ya moto bwa finance na contributions ni challenge yende even nona ka tutari ko move go outside into bwa tia bese ina ntutakete tonyore wero wishes kyagera buna bono tokorwa etubwa to mwishimiwa Steve Arika kuruwe wodi yebena igo sairi chanda nere ogo toigweri ogie nere ntumwariganeti emechande yonse tobwate oboremeri obonse tobwate batobeke post Kuripatirika taseni kia Ndizi TV kurwe ward ya Emanyie kutoka Emanyie constituency ya Nyaribari chache Emanyie county ya Kisii Litarane Josephat Hamisi Mbuya mono muri kyoito Josephat Hamisi ase oroboti ururikiranu ekiombe getenenerete abantu bari no borema UDPK gose United Disabled Persons of Kenya nigo kyaberige kurwa maegerio gochiase abarai babantu bari no borema ase ritkoria rero Okona Emanyie county ya Kisii ase ritkoria rero kiombe kinigo gyate bire bunenchiranero abayibuli babento gwesokya anasari obwata abana bale no bolema kone kibunanko esoki bale nakobaira chiskuru nigo chinga kicho kyombe kikyose kyombe kikyaganira serikali ye county ya Kisii kone kibunanko bwatiranira sobwamo na gusira abantu bale no bolema aneko nyarako bama bagaje obokoreri anogo chiasaba minyibe county ya Kisii nigo bateruna ebyombe au byachakiwe ebyo birakonye abantu bale no bolema muri kyoito dipo nasanya nekirana sayo nagotwarganira roboti uru Kiombe kiria getenerete abantu bamenyete no barema kia United Disabled Persons of Kenya UDPK nigo kiarigania omusangererekano bwokurwa amaigerio chinchera cyukurinda anena abana bali boiboire no barema Emanyie county ya Kisii yene seminar yabete sponsored na UDPK ama ene nigo yabeire eyengenche nena sama gimaito na kuba mono bunantu aba na bari chikia giver ose bari bakurenda abana ose na abantu bari bonse babwate uremafu abantu bamenyete no borema mbari goikerwa naende yagerire abantu baikere mbaka bagutware birengerere by'uwita bakorawa no mwemsio mochore Damas Nyanchoka nigatebanga baigurekerero kyabo ekibago chikorana guchia serikali elio abana bali baiboire no borema banyare kuiro chiskuru na boigo abalimu babwato bomanyi banyare kulikwa elio gokonya abana bwe we need a lot of awareness ebwenete gokorguchi ase chifamily ne chinkana ase chikanisa ekene no kurangira woko nene gwachire na kero monta ire chukumu amasomo gara ya mana kiagera education is equalizer amasomo yana rara retu muntu rekerema no yore boronge taro rekana no barema bwaye erindo rionde nerekera kuro masakarae no yondo teba nere nakoreteki nasomete yugo teba buna bari mu barikwe abana baba iruchi skuru kwanyora mu mwarimu orororo that trend so it is a challenge to our Kisii county government ina kubachikorigererina abari mu aba bakoba ECD bakorero no in service trainings cyokomanya kwando abana ba with different disabilities twanyorire mbaro basomete no nyene kero twarenga somo kutano oyo nigo bato tparwete biruru byabona mbari kurigererwa no ene kero babwata masakarabo no mbari beyanchene bachire skuru gukwana no monogeri bw'abantu bamenyete no barema Emanyie county ya Kisii Elkintabo ni gairera okonengetwa kwabo asogutabekwa asemeroberi ya serikali elibanyare gutwara omonogeri obo ama tina mangaro sege songo tokoruka gaps mnabono kero togoja employment akonyara abantu baito batigire isuko mbali kwa gumeremo nabono mbarika CSA county government monto tayo bwato barema furoro boigo ni gakwanira gati ya makongwari bagwetera buna abantu bamenyete no barema ekero bakwerikia kora assessment ya KTRH ogero egwe card na national council korokero bwato barema akonyara abantu baito bali batari korora naende batari kuigwa ngosabu bali chibesa elfo yemo
ng'amanya gokorerwa assessment chinga kiechio abaibori babwata abana baiboire noborema ngo banyare gwesokia na gusegetana ili banyare wancherana na korokyo wanchani gochiasa abana babo no muibori mbwato mwana autistic or 9 years because abaibori bari bonski mbwata abana bari autistic sigente getangani ngo batebi muba accept namba ibere mubanje namba isato mubaire therapy oyo konyara kwande skuru iro mwana oyo skuru bose moire therapy timo baso kwa mo because those are flowers in the house umuro oletire mwa moise ko le malete buo taku muanga taku kura manyanga no gosese ni gwatire nka yao mwanzo moise ko imunale igo molere munale igo mokonya sasa likunyara ini gasi okolenya sa mwenyene and you be blessed for sure kwanyora ngambari ko basibi imbari ko barenda inko basawaye boli bonspi soki abana baino nanda kirota tukumana cyumwana oli akorendu boli ebyo mbembiro byakire bakankari biwatokonya byatwa kisemi alafu byatwa amangana kitwenda kurenda abana bari igo tumura abanda bari mahundu wenda tutugutu kurwa sejami community ekichikanisa na serikali ndubona toko bai isolated kusugo tukutwale kutwa ninkoro kulipotelia egetasene kia Ndizi TV kurwase kaunti ya Kisii elietaliane ndipon asanya mbia mono murikeito dipon asanya ase oroboti urutogotana nayo ni gotoe koenda asensemo ya Nyaribari Masaba awase omubunke bwensemeyo Dr. Daniel Manduku abairaga koena na chicheki gochiase chiskuru echichira konye asobwagachi bwemeroberio agosine meroberio au eyo erabege okorekana ase chiskuru echo ningate birebuna na chikobwatrana amona bwatani bande likonyara kone kingosi rale emiroberio yechi skuru anase bunge yo nakogani abwatani bonsi kurochigodi chonsi ase bunge yo kone kibuna ngosira baramangana lengete chisemi unachane timu ya CDF National Government Constituency Development Fund amuna bagambi boro ngorronsi elinde kutara chiskuru cheito na gochiaji besa na koene kinge gasiria etakere gokorwa neje koru na etire chiskuru 14 kuru mambia rero mambia ninjengete chiskuru chinde 12 ngo genda njebe kanali gereria kugani we skuru na akesabu na bachi besa na batabi nango chande mayaga yemitinyi 3 osemitinyi 5 uja kwigore nyumba igolende ntoka ndrete nomuruberi oyo anye mwenyorete twachagete mutienyoria tukakora phase 1 tukagenda chiskuru 39 merongo 3 na kianda phase 2 otakwenda chiskuru merongo 2 na 4 phase 3 togende chiskuru chinde merongo roboti urubono ni gorogendete kwaliganigwa no mulikeito Mildred Mumanyi igoranyara senchiro yoboikirano chikoraga chinse isato chiabutuko mancho murigereri togotkana nayo nigo kuboria kogenderete korwewo gochiase abarai gokora ogeikaro kyogoikera chingwana chyokoiwana erio kugayana emechando yense ya Kenya anene chingwana chikagero korekana gati ye serikali na boigense mikwamereria serikali ya Azimio la Umoja wa Kenya ukwana kurwase kaunti ya Nyamira omubunge Nakuru Town West Samuel Arama ayekerekeranta somo yegabogo changara ekanisa ya Rangenyo Parisha nigate birebuna chinkwane nchare gokonya gokinie ense ya Kenya dibaga yokorobekana okobono kwa berego kwanekigwa asebona ganirio murembe kobeo ekero chinkwane cyo chigo chia okorekana murikeito job man kurwase kaunti ya Nyamira norbotiuru Esegeto ya rure gochia sensemo ya serikali ni kiombe kia Azimio la Umoja wikaransa nsena kuiguana na unatoa chokererua na Father Bernard Nyangeri oyoromo Father omonene ase parish ya Rangenyo nale gusaba kera abantu bagukwana tiyakero yo mabeke lingana bwata SMS sababu teyo yo koruterana koramana kolende serikali eregeti ebe kichinjira kiyaye yabangire kwaga chinse yaito naba baroche muna nabo barakole buya ko baetania babibeke gabwe meza nabora nyore serikali eregeti ke gotaburi kenda ase byabekwe meza na ndeke beke asenjere ndengi yamono gwetani aya ni gakwanwa asomo yagabogo changira ekanisa yegesieri yuerense ya Rangenyo Parish ebunge West Mugirango county Nyamira
oyuikiranwa na abageni korwa ase abisi omobunge o Nakuru Town West Samuel Arama bakora Nairobi Makana Joshua Onduko na barai bande kanisa twachire naki uika tokonye kanisa because kanisa nere kogera abantu abantu kanisa nere kogera ebintu bya bate abantu bagotebi gukweli mbasa babarai bonsi gocha amo asekerenga gigo chiko bakonya bamenyi be county Nyamira na koreta amagenderero igegenderete ria kabere Mheshimiwa Samuel Arama ebiongozi bibiro bitanyorete chikura ne byanyorete bimubwatisie because Nyamira yaito ngoro kanene bwato bokongo bonge sana egere tunyerete into the green light boigomba saba obotukiwe imegokorwa asenchera amariogo abetega gosiorigwa na kwenana na serikali ya county Nyamira asebate banigo igacha bamenyi be county Nyamira barorekanire bakwemurunganeria asengenche amariogo itarabaikira nabuga mbori governor yaito His Excellency Amos Nyaribo Kimwomi amariogo nara abete flagged off lakini abananchi banyamira ngorera bale marioga itaraika ase dispensary nese kinyagetari kiri kitonjo kanaine aki otogosaba tiga investigation yakoru egera abananchi baike kumanya ngigegenderete ase serikali ya county Nyamira yasabo kweneke buna abokoreri obuya bwabeire ase abamenyi abagoje banyakora ibintu musunteme ntogo jigwanja buna bakachi abanyamira county because resources ya Nyamira agaiga tyachitumeka bina chitakere gutumeka ntogo jigwanja resources chito chirusigwa chirugo sembogere chirusigwa chirugo na baromba bwatebi yabo devolution nero mbateba eganga eneni omubunge o Nakuru Town West Samuel Arama noko bakonya bamenyi be county Nyamira kolinde tarara lya kirenga kende gionsi yokoligia ekerogo ase county Nyamira tali in competition in on the wensi ase Nyamira na ende tali a candidate currently because kerogo ngeyo kere vacant election ingarekare is a good Samaritan mna always ngoteba or willing okonya no mwanunga and there is nobody who can stop him gocha kuburie keruge kiagera bunare rogora ari na buritie kerogo akaegu n'abantu intubona na intutu amwangire kanya sago sesenie akobekoro ndro konya abantu baito Nyamira county ekiagera torochenga boraimboli buya jibone kerarama ikirega ngendo chenga na chasegete abantu bakolega singi yaga se county yiga kera tokerende muna bali bande baroro bakolere buya ntogetoba balere emegondo baburugeire na kiere kinjera baro siri na kichingana kinyage ginko reporter ya Ndizi TV korwa se county Nyamira Job Maangi Mbia mono murikeito Job Mangi asoroboti ururikiranu korwa se county ya Nyamira togotikana nayo nigo ekigambere kinene kya High Court kirachiye gotegerera ebina byonsi ebyo bikwamereria finance bill ko cyakira kitariki 13 nabo igo kitariki 14 cy'omutienyo kyanda omwako yoiga ebine byonsi nigo birategererwe asama tukabere libono banyare korwa okona cha kwabo kolengana nabanachi ebina David Machanja Lawrence Mugambi nabo na Christine Mayoli ni gobona bataruko na chakwabo na gote yabuno weka konyare gotegererwa nekigambero eribono banyare kubwato kokona cyoko aseka kiama tukabere nabo ni gochinga kiboneke gambero gyatugutirare uko ganiwe bunge ebunga sekonyora bono yaga ndi nyare koba lingolia anene bono aba nogeribechi bunge cyo Amazon King nabo igo na Moses Wetangura eribonyara banyare koherera anene igoro ye finance bill engano nabo yaba kego tuguterwa are. Once the Court of Appeal lifted the suspension, it meant that the Finance Act would be implemented. Although the court stated that the court could consider suspending specific provisions of the Act, whose implementation would have an irreversible effect, and where parties cannot be refunded, we are not persuaded that we should exercise this jurisdiction at this stage, in view of the fact that those issues were all before the court when it made the decision. Must be recalled that this is a decision in rem, and it binds all the parties, whether they were before the court or not. So that the petitions are now scheduled for hearing, and it is on that basis that we decline to give any interim orders, because we believe those matters
of conservatory orders were resolved by the Court of Appeal. And all the issues raised may still be canvassed in the parties' pleadings and submissions. Those Muraibense Dr. William Samoei Ruto nigagenderete ni taro yaye ase orogonko rwa Mount Kenya ukwana ritkoria rero imeye county ya Nyeri chinga kichokoroto tanabo igoko igura emiroberio ao yamagendero Ruto nigo abakago kwanira iguru yengana ye handshake asikeri abeirega kugokera engwana yo muraibe kyama kya ODM Raila Amolo Odinga buritkoria igore krarenge imeye county ya Nyamira buna ataganitie handshake gokorekana gustaganeti bagarinda ryonsi ase serikali aya ni gago chama chinkwana chigendrete korobeli kwa boikirano kuchiokolekana litukule Jumatano anene aso kwamiria serikali eyibonense mu yazimio yabereke gote yabuna mbaraba korobo koribwabo asinchira ebwendete Ruto siritukulia gatatolera setare yume ya Mount Kenya nigate birebuna ensemo yazimia maigo yogo tugutera ramangana yogo tora handshake nabo igo aso gochegotsalie ebintu byabantu nigerege ntekeronge mono chinga kichiruto nigate biregotera as okugania wazimio onya batugutera handshake nabo igomba guchikosara ibintu byabantu nigobone guchikururi bagali ororo asaba guchikotwara chinkwana na kunyara gotegerera okugania kulia wazimio. Na ndio tumewaambia wale jamaa wengine, nimesikia jana wamekubali, wale watu ya kitendawili na maandamano wamekubali jana ya kwamba mambo ya handshake hata hawa hawataki. Hiyo tumekubaliana. Sasa mimi nataka niwaulize jambo la pili. Kwa sababu mmekubali mambo ya handshake, mmewachana nayo. Mimi jambo la pili nataka niwaambie pia tukubaliane mambo ya vita na fujo na kuharibu mali na kuharibu maisha biashara ya watu. Pia na hiyo tukubaliane tukomeshe katika taifa letu la Kenya. If we agree on those two, that there is no handshake and there is no violence, then we can proceed as a country, we can discuss the rest of the things. Tunakubaliana jameni? Sisi ni inchi ya amani. Sisi ni inchi ya demokrasia. Sisi ni inchi ya kufuata sheria. Na ndio tumewaambia wale ambao tunashindana wao wapinzani wetu, endeleeni na kazi ya upinzani. Kosoa mahali mnataka, lakini vita muachane nayo na mambo ya kutafuta nusu mkate musahau. We want Kimani Ichung'wa at your team. Before you start these talks, you make it a condition that Raila Odinga and his team must denounce violence as a way of sorting political issues in this country. Nakubwatkana no kobora kwemeremo ase abasabange meyense ya Kenya umuraiwense Ruto nigagendrete kwene kyabuna serikali ya Kenya kwanza nebwatemero bireme ikiranu yoko ene kyabuna abasaekero bakorire chiskuru ngonyora bare emeremo eriyoko bakonya kwegendereria samatukabusyo gokona seri tukolia lero muraiwense William Samoei Ruto nigatebire bone mero ya serikali yebegetena kwene kyabuna mbali kogora bintu kurwa chinse JCko igate bire bunaniko kerera basaba ngotanyora emeremo na bone gatebire gatiye bintu biratachu wanchiro koro kurenze chesi konga mono korosi woko biro gogo Stefanica ebyatebire buna basaba bwente konyara kwegera korosi gasense ya Kenya boigo banyare kogoligwa anne na boigo nechichuma chingage chiboigo niga tugutirare okurusi wechinswe kurwa senseri ya China na gote yabunense ya Kenya nigebo chino chise na bono gochakira mwako gocha ense ya Kenya teri gochikurusia chinse se chinswe asenseri ya China. Vijana tumepeleka shuleni, wamesoma, wametoka shuleni, hatujawapangia watafanya kazi gani, wanakuja wanahangaika, wanaingia kwa pombe, wanaingia kwa madawa, tunapoteza generation ya vijana wetu. Na ndio sababu mwaka huu tumesema kama serikali ya Kenya, vile tunapanga masomo ya watoto, vile vile tunataka kupanga ajira, vile watapata kazi. Na vile vile tumesema kama njia ya kuhakikisha kwamba kuna kazi ya hawa vijana, ile maneno tunaagiza kutoka nje, sijui tunaagiza furniture, tunaagiza simiti, tunatoa chuma kutoka nje, hata samaki tunatoa China. Mimi nimesema kuanzia mwaka huu hakuna samaki itatoka China tena, hakuna kitanda italetwa tena kutoka Ulaya, hakuna simiti tena itatolewa sijui kutoka wapi. Simiti tutatengeneza hapa Kenya na vijana hawa wetu watafanya kazi hiyo. Chuma tutatengeneza hapa Kenya na hawa vijana watafanya kazi hiyo. Furniture tutatengeneza hapa Kenya na nyinyi vijana mjipange. Mambo ya samaki tutapeleka vijana wetu kule Indian Ocean wavue samaki, tukule samaki ya Kenya.
na chinga kia kira ibona genrete omo prime cabinet secretary Musalia Mudavadi igate bire bunanchirende yonsi te yonse mu yo kwa merire serikali iraga nikwere bagali nene ase serikali asoko nyara kurwa oburai bwabo libageri ko libageri ni ko baboli ko serikali libaga anansemo ya Kenya kwanza gwikirania okogani kwabo. Mudavadi nigate bire buna emerobere yonsi Kenya gosemerobere yonsi Azimio la Umoja ebwate ne yo goturubania amagendro imeyense ya Kenya natali koreta buyabonde bwansi asebaganirie kwena na chinga kinyorora egekogara chinga kia siasa chiabere chikwera. Asante sana, tumekuja hapa kwa sababu hapa ni kama pilgrimage. Tunakuja tukipita pahali mzee ambaye tulimpenda sana alizaliwa. Lakini la muhimu, tukienda mbele, sisi tunasema kwamba hatutaki kamwe watu wafuruge serikali ya Kenya kwanza, na kiongozi wetu ni William Samoei Ruto, naibu wake ni Rigathi, na sisi tunaambia hawa jamaa, mkiona hata kwa hiyo mazungumzo ya Azimio, yule jamaa anasema tunataka inclusivity, lakini kwa hiyo kamati ya Azimio, niambie wameweka nani kutoka kwa kampu yao ya Azimio ambayo anatoka Mlima Kenya? Yuko. Basi sisi tuwe tayari kujua kwamba serikali ni hii na wale wengine waache mchana. Kogendra boigasa mangana alengetobora ina siasa ni gono murebo bangase bunge Kimani Chungwa ate bire buna chinkwa na gati yo muribo kwa merelia serikali ya Azimio One Kenya na boigana serikali ya Kenya kwanza ni gono chinkwa ne ichira chokolekana litukulie Jumatano aka Ichungwa nigo atebire buna amanganonsi yobokoreri bwe serikali nigarengete serikali natari nsemi kwa mereria serikali askiria mwegereiro murai wense Dr. William Samoei Ruto na tana nigabegete merobiri saine yokoenekia buna abakenya babire bagokonyeka kegima anene asogokeya amagorie binto. Sisi tuko tayari kuongea mambo yanayohusu mwananchi wa kawaida. Mambo ya kibinafsi, mambo ya kugawa mamlaka, mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, hayo hayako kwa meza ya sisi kuongea na wale marafiki zetu. Na leo Mheshimiwa Rais asubuhi nimeongea na Mheshimiwa former Vice President Kalonzo Musyoka, na tumekubaliana Wednesday saa 5:30 tutakutana pale Bomas, sio kwa hoteli. Niliwaambia hakuna chai na hakuna pesa ya kununua chai na hakuna allowance. Tutapatana hapo Bomas, tukae chini tuongee mambo ya mwananchi wa kawaida. Na tumesema agenda zile 5 rais ulituambia tuende tuongee, tutakuwa nazo kwa meza. Wakileta zingine tutawasikiza kwa heshima, lakini mambo ya cost of living, Mheshimiwa Rais, hiyo umewaambia na tunawaambia ndio kazi wananchi wa Kenya walikuajiri uwafanyie. Na hiyo kazi ndio umefanya ya kuteremsha mbolea ili unga ipatikane, unga ya bei ya chini. Gasi ya kupika umeshateremsha kwa Finance Act ile walikuwa napinga kotini. Kwa hivyo cost of living, hiyo ni kazi ya rais na serikali yenye imechaguliwa na inafanya. Kazi ya gharama ya maisha sio mambo ya kuongea, ni mambo ya kutenda, na rais haongei. Kera yubaga ndrete muwaziri wa Bosombi Kipchumba Murkomen garrebono gukuro gotinde gocha sabantreba kana kibuna una sukuru chigo sie kwanko bare maiso iriko nyarago kyani amangana rengeteme baso kana niga ya kwanda yakobwate kana buna chibare gochia bete chigo sari gwa chinga kichokoro kana okubono gwase gete tunanzemelio kwa meria serikali Azimio One Kenya. Murkomen nigatere buna nigo yaba betereire go chigotumika enibe nyinge ase okorosia chiparecho na kuboria chi ensemo gose wizara yaye kubwatrana na chi wizara chinde eryo kwenekia buna emebasukano yechipara terigo chikwenekiwa eryo goike kwenekia buna abanangwe kabare ase chinga chabo ase nchiringia. Sisi kwa infrastructure tunaumia. Tunatumia pesa mingi kujenga mabarabara, alafu mtu anachukua mataya na kuenda kuchoma na kupika mabarabara. We want an assurance as a Ministry of Roads ya kwamba wanasiasa wote, Kimani Ichung'wah akiwa majority leader, akienda kukutana na marafiki wake
Condition number 1 wajiandikishe ni kwamba hakuna infrastructure itachomwa tena na barabara haitachomwa matires kwa sababu hatuna pesa ya wananchi kuwaste. Ya mwisho, Your Excellency, nitumie wakati huu kuomba wazazi na watu wote ambao wanaendesha magari, madereva, ya kwamba tunafunga shule wiki huu. Na wakati tunafunga shule this week, watoto wetu wanaenda nyumbani. Please, tukue waangalifu barabarani. It is a mistake and it is wrong. Wewe umeshawacha gari yako ya matatu umeficha, alafu kwa sababu wanafunzi wengi wanaenda nyumbani, unaenda kutoa na kuweka watoto wetu, alafu unaanza cause accidents barabarani. Nataka tusaidiane nyinyi wananchi na wizara yangu, tuhakikishe magari yenye iko na wenye wanapanda wanalinda mambo ya usalama barabarani, because I don't want to hear hata mtoto mmoja akifunga shule wiki huu ati amepatikana kwa ajali barabarani. Kubori wani go kwa rure go chase serikali yense ya Kenya na baigo serikali yense ya Amerika gotwara chingwana iri kwene kiabuna chinga chiria chiabete chigotigerwa amakongu kubwatikana no kubwatuka we bomba samagacho a United States Embassy mu mucho Nairobi babere bagokonyeka. Inyora bono ni gobosaga ni ugwa korekanete umwaka w'erigwe mu chimye kyanda 1998 wekiraboneka ne myaka 25 yaere maega ye bomu kubwato kwa ase nyumbe yume mu mucho Nairobi gwetani abantu chimibere ni gobasirete ogmabwabo ase obosaga ni wabete bogo korekanwa korengana no mokonyi wo mubuli bwa kwamereria serikali Azimio One Kenya Muswati Martha Karua igobono aganiri serikali yenseri ya Amerika kwani kingoso eregatiri konyara ko basira chifamiro segosira chifamiro chiri chiatigarete maega yama kumwajo ko banyora chinga kichuko bwatu kwa webo mwijo. Yes, we are friends. What could we have done as friends to ensure that there is closure for the victims? It's better late than never. Apart from the court battle, I think that a time has come when the two governments must sit together and see what can be done. As been aptly said here, Kenya took the bullet on behalf of the US. We cannot continue waiting for justice for the victims. That we are included in that fund that is already there, so that we can compensate our people once and for all. And I want to promise the Senate, standing for the government of Kenya, will leave no stone unturned until we see the compensation of our people. Mchumuli bono hibiri bitu ni gobigendrete kominyoka ke gima kelkilibono tote kwanda sensemende ye studio tonyora mange igoro ye chigosori. Kurindo mwanchi omuriete otranda somotimo komokeyo tokoirana nigo tokumwariga ni Sultan obange kurwa sensemo ya kabiri studio atumanye nara yaya atwariganeretie asomogoroborero nabo igonyero bono togendrete kubwati ngana igoro yogosira obogima komwe msiwe wodieri ya Nyamaiya kubwatakano basakano korekanire chinsemo chiri chia maimayo asebono aba msiye batatu barenge asegare mayu togendro kubwati mwanchi omurigeria na gukomanya senchero yobekano togendro mutimo komoke kwirana tore. Bwa television ya Ndizi TV vono na bukura yubunchulia bwao ase television ya Ndizi TV chinga kichindi chonsi elio wikere abarigeri ya Kuruchi County sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere ugose otutarire ase chiabisi chito echuchira senyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe
Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakiranikiru ndekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi neji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubili emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Amogoro myoki ma mwanchu murigerio Ndizi TV kwigena kwagena ngano genderete kwegokeria Emanyie Jumatato ukwaligania ase Emanyie Chigosori nkomanyali yagendete gukorekana korwa ase ebirubo bye Chigosori litariana Victor Sultan obangito yachakire amaye Chigosori korwa ase biti gosasegetigia kia Gusii Stadium abwa ase magayo mugabana bwe county ya Kisii Paul Simbarati koiria eiranga egetie kiungechi gokorerwa agosengo koreru kere amonchilio elikane kingango koreru ngo bakire ekerengo kera gosolie Chigosori chirie cha KPL Kenya Premier League ana magaye timu ya Shabana goswa seri ya KPL timu yuba igo igotumeke getie kibuna ekiabo gyanka obubundi gosoborosia bwegetie kyo ni gobogendrete gwekera boniga gokwana sinchira ya benelit kuria rero nemesa ya mangana maye Chigosori oyo tenrete enseme yuso kwana seri bagali yaye mo contractor asenseme yo mo society nigalire iranga wekere wikigocha mbachiko ene kinga egetie kyo kyabere kerenge kia amega yaye ko ene kinga ngosimeka baro bonyansi na boigo kobeka amache eliyo ko ene kinga asimetinye tategocha ngwiranira kere Chigosori chabo tambegetie kyo ni gokeranete sokoro isigwa anemaiga yo gotwara omochando obogo boko bucha kwa mache segeti etwanye chagete tare moja by spraying toite the weeds alafu boni getogendrete ko korusi it-drain elinde toruse the pipes cha drainage icha water problem isikoligere maega abantu bamite bari busy korusia and by the end of this week onyole tuwaire coordinate each pipe cha irrigation to achieve by Wednesday Thursday a week ye machine tractor ngochere na erego cha gotokonya kolema asiboni gito gutumia manyo erinde to damage chini pipe so before the end of next week okonyora kialimiru kiara ndigu alafu tondigie obuoyo tosimeko bunyasi borigore required to hit the deadline area below 3 months so within 3 months na okonyora team chance which is omupira gaiga or the winning basically ditangani getinki abete especially ekero kikosi kayache sitegaiga lakini ekero etatani yali kobeku ekanyorekana nga elevo yaye yarengengia ekagera gikalemwa now elikiale metu nali mistake yaba leveling the quality so drainage ya match you know in egetikia football drainage is of two types there is a primary drainage and a secondary drainage now primary drainage ne ye surface ya rengaine so that is why kwa kora macha ko terema that's why twale trade engineer chiruo chitotebi na kitoko make aga slope ilinda macha flow Omega yogo ikomo elio we Chigosori chiskuru chich secondary sekerengo giechi county Chigosori echoni go chigo cha kabene litkoli yankyo sekerengo kiriakia nationals a county ya Kakamega Chigosori chikwaliga ni wana Kenya School Sports Association
igo chigo cha kabene litkolia nkyo abwanse gwetane chitimwe muyemo chigo chikweligalia libagali abene lyo kwena chiretikiti ochikogenda ase East African Sports chikogosoliwa ase ense ya Rwanda somochi ohuge wetania chigosoli ose chitikuru chimyemo igo chigo chikurwandira libagelyo ase wetane chigosoli isano na ibere yani gati yali abeirega okoreka anene kurwa ase chigosoli chiskuru chesokandari ase county ya Kisii. Mwanchumuligelia etimu ya Arsenal na bwa Nyangongo vege kombe gia Community Shield gia kosoligwa anene asamariganyo kombe kelia gia English